Salut tout le monde, aujourd'hui je vous amène au parc d'Aham. Comme vous voyez, je me suis posé au bord du lac en sirotant un bon jus de buis. Je me suis ensuite rendu au Poney Club, un endroit magnifique avec de très beaux chevaux. Franchement, je le recommande. En somme, j'ai passé un très bon moment. N'hésitez pas à vous abonner pour voir plus de contenu.